Ma a te pare che adesso io non faccio così Ma come Mirko? Così? No, così Capito? Dico bene? Sì, praticamente tu fai così No? Poi fai così E fai così Sì? O se lo fai così? Non ce l'ha anche E poi fai così, capito? Ma se faccio Allora, se invece tu fai così Poi fai così Fai così E fai così Hai capito come? E ti fai così Salti e spari Ma è bellissimo, Yuri, guarda Tu fai così Hai visto? Doppio salto È il doppio salto Ho scoperto un bug Wizard, ho scoperto un bug C'è il doppio salto, wizard Guarda Woohoo Ma è bellissimo, Yuri, hai visto? Un pochino di più Eh Ma è incredibile Ma sono bravissimo Sei una bravissima fatta Hai visto? Che capito? Bravi Ma è pazzesco, ragazzi Ho trovato un bug E lo uso adesso Uso il tuo bug Uso il bug Questo è il bug ciccio gamer, ragazzi Solo, fallo anche te Non ce l'hai questa, vedo? No, non ce l'hai Non puoi fare il bug Perché so che saliremo tutti quanti ma? Sì, però che falle Spera da 150 colpi Dov'è? Dov'è sto Cristiano? Pa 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 Vuoi che ho portato un po' di alberi? Nooo, guarda Vabbè, si va Io lascio il cecchino Ne prendo un altro